Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqgar yawqnavluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Muiqdui dui-eu aryamq heu yamq aqduimaf tiqpov parya tae mir-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr sharnoeq sharsawr ghaq yurgeuf-eu aryamq tiqpov par za baqda mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan aqduimaf ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf-eu Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 25-anr nae 27-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar gui ma. Khoermirnae, nawmaf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma. Nawmaf yawdaef daefnya ni aqjox-aer yadzaq yadawr-eu garkawv hawr-eu, nawmaf-euq ghawrmawr gharduq aqjox-aer yadm yaghaq-eu garkawv khanq taqlanr. Yawdaef daef-eu jeq-aq, dzaqdzaq dawrdawr navmaqtser poeq-awr, ghawrmawr khawf dm ngaq dm lmr navmaqtser poeq-eu maqngeur-a lor. Khoertav paw zawluf-eu arjir deuq-anr hawsher. Arjir khoerdeuq caer maqka-a, caer maqyaeq-a, caerjir-anr caer maqpi anr-a. Aerkhawf, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda arjir khoerdeuq-anr bidzaq bidawr-euq mae. Arjir khoerdeuq navmaqtser nawmaf poeqdzaeq-eu maqngeur te lor. Khanqlanr-eu mirnae yawqha-euq zir tiqcav bimanr dzaeqlar-eu aqsurghaq jawr-eu ta. Heu-aq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq pyeuf-eu mae. Geugar yagaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf mirtsaq-euq siq khoertav daefluf jawrluf ngae tiqjawr, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer khanqlanr-eu jeq ghawqmya jeq javluf gar yamawr-eu mae. Ngaeq-aer dzaeq arnan aryamq heu yamq lafkhoer, iqnan mirtsaq-euq siq khoertav yawqgar yawqnavluf jav byan jir taq-euq nargawr gawrma Covid 19 heu yawqgar yawqnavluf jav jir taq-euq mae. Iqnan Covid 19 laer aer-eu nargawr heu yawqgar yawqnavluf javluf-eu baqda mirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf nar-eu gawr-eu gar yadaq, shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq, ghawqmya jeq tiqtanr tiqyar jeq yadaq luf-eu mae. Nargawr heu hmq baqdanae iqnan aqduimaf noeqshaq noeqzanq-eu jeq, khanqlanr-eu jeq ghawqmya jeq keuvle-eu mae. Aqjox-aer keuvle nga laer aernar, iqnan nargawr heu hmq-anr lavsav taqnya-eu javghaq maqjav. Khoeruqtaf, iqnan aqduimaf jawrluf-eu mirkhanq taq mirkhanq lafkhoer maqaer haw ngae tiqjawr, Covid 19 nargawr nar-eu tsawrhaq deuq tiqnan sair tiqnan myaqlar luf nga jer laer teq-ir paw maqngeur, myaqdav larluf nga laer aer gar yagaq-euq ma. Khoeruqtaf iqnan vaccine laer aer-eu cawv mawf khawfni maqya cawv-a siq. Aqjeq mirnae aernar, maqjav-eu baqda mirnae, maqkeuvle nya-eu baqda mirnae, cawv mawf duidui khawfni maqya cawv-a laer khanqlanr-eu jeq ghawqmyani jav-eu mae. Khoeruqtaf nargawr gawrma-eu hmq armyan byov-ir-eu laer ghae ta laer tsawrhaq ghawqmya ghaq khawfni sharnoeq taef-a. Ngar khawfni sharnoeq ma. Armyan byov-ir-eu ghae-eu ta nargawr hmq laer sharnoeq haw-eu ma. Khoeruqtaf dzeurlar ngae, aqduimaf nae laqkhaq caer caer-aer yawdaef daef-eu lof-aer, aqmyan aqyawf yawoer lof-aer pardaef khof-ir nya ta laer sharnoeq-eu khawfni jawr-eu taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, aerlef ngae tiqjawr, iqnan aqduimaf heu-aq, khanqlanr-eu jeq tiqbyan ni javluf-eu iqmalavshav-anr gaqnuif-ir luf gar dur-eu mae. Heulof-aer ghae-eu aryamq heu lafkhoer, iqnan aqduimaf nawr maqaer, ngar maqaer, yawdaef aqjox-aer yadaef-eu garkawv, sharnoeq-eu jeq aqjox-aer ya sharnoeq-eu garkawv, Miqyaer aqduimaf-anr Jarlif heu tsanr lafkhoer nae aqgeujeq panmaeq naeqlaf nga laer tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr ghaq yurgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq hawr-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr aernaeq-eu mae. Khanq taqlanr laer, daefzir-euq garkawv-anr tafler-awr nae khanq taqlanr laer. Teumirnae, aqgeujeq nga, Sanqpaq Yeqsur aqjeq-anr aermawf nga, aqgeujeq maeqnaeq laf mawf nga laer tiqkawv lof-aer haw-aer kar-eu. Uqshoe gui dzeur yaf-eu Jarlif khoertsanr maqkeuv lar minav-aer nae, khoer maeqhu paw Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr maeqnaeq-eu mae. Aqgeujeq garkawv maeq-eu nga laer aernar, yawzaq 24 lafkhoer haw ngae tiqjawr heulof-aer aertaq mae. Nawmaf Miqyaer-euq zaqkhav hawr-eu pyurshuir myawqganq-eu zaqkhav nyiq jeq luf tiqkawv lof-aer maqgeuf nya laer Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq luf-eu mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, nawr sanqpaq nyiq ghaq maqya jawr-a laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae pyurshuir myawqganq-anr tsergeuf-ir laf, maqngeur nar Miqyaer-anr tsergeuf-ir laf laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr maeqnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, yawzaq 25, 26, 27 lafkhoer haw ngae tiqjawr garkawv smr jeq heulof-aer mawrlar-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, aqjeq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq armaf mafma deuq-anr maeqnaeq-eu khanq taqlanr laer maeqnaeq-eu mae. Yawhaiq 25 lafkhoer, aqgeu jeq-eu gharduq khanqtaq lanr laer aer nga laer aernar, heulof-aer taq mae. Nawmaf yawdaef daefnya ni aqjox-aer yadzaq yadawr-eu garkawv hawr-eu nawmaf-euq ghawrmawr gharduq aqjox-aer yadm yaghaq-eu garkawv khanqtaq lanr laer Sanqpaq Yeqsur maeqnaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq khoeryamq lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-aq, iqnan aqduimaf jawrluf-eu tsawrhaq deuq navmaqtser shaqdui dui-eu mae. Aqjox-aer nga, aqyawfmaf yawqnan yawqnavluf dm-eu paerkhanq khawfni, maqsiq tiq saev maqngeur nar nyiq saev jav-eu taef paq. Iqnan aqdui ha lawnmr-aq maeqtsoeq ghawqmya saev jav taef-a. Aerkhawf arhu ba nar, tiq saev taef-aer ghawqmya nan dm-eu pyaeq-ir ngae hawr-eu yawshuif dm par-eu haeq laer janr-eu taef mae. Yawshaq-eu artiv, arlawq, aryamq lafkhoer aqyawfmaf jawrluf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, yadzaq yadawr-eu garkawv, yadm yaghaq-eu garkawv khanqtaq lanr laer aqyawfmaf-anr maeqnaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, lafov paw par haw ngae tiqjawr aqjox-aer taq nga aernar, yawdaef daef-eu jeq-aq, dzaqdzaq dawrdawr navmaqtser poeq-awr, ghawrmawr khawf dm ghaq dmlmr navmaqtser poeq-eu maqngeur-a lor laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq de. Iqnan Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu ghawrmawr hawr-eu daef-eu zir heu-aq, aqduimaf dzaq-anr ghae-eu dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu aqduimaf dmluf-eu dm ghaq dmlmr navmaqtser poeq dzaeqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqduimaf-anr ghawrmawr heu hmq baenaeq-awr bifnaeq nya-euq lof-aer, aqduimaf-anr daefzir bifnaeq nya-euq Miqyaer heughaq, aqduimaf dzaq-eu dawr-eu hawr-eu aqduimaf dm-eu ghaq-eu teqdzaeq dzaeq-eu heudeuq, Miqyaer aqduimaf-anr maqbifnaeq laf nya lor laer aqduimaf sharnoeq hawpaq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Bifnaeq laf nya mae. Miqyaer yawqjeq yawqnavluf-anr bae-euq Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr hawpir naeqlaf-euq mae. Aerkhawf ni aqduimaf pyurshuir paw tafler-awr nae khanqlanr nar, aqduimaf yadm yaghaq yadzaq yadawr-eu garkawv-anr taef-aer khanqlanr khanqlanr-aer yawdaef daef nar, iqnan aqduimaf pyurshuir nae uvlanr-eu uqmov jawrluf gar dur-eu mae. Teumirnae, khanqtaq lanr laer Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq armaf mafma deuq-anr aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Heu-aq yawbae tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv lanrmawr-ir aqgeu jeq nga. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur khanqtaq lanr nga laer aernar, heulof-aer mawrlar-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, mq khoertav jawr-eu Aqda bidzaq bidawr naeqlaf mae laer mawrlar mae. Yawhaiq 27 lafkhoer haw ngae tiqjawr heulof-aer boftaq mae. Mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda arjir khoerdeuq-anr bidzaq bidawr mae. Arjir khoerdeuq navmaqtser nawmaf poeqdzaeq-eu maqngeur te lor laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngeur mae. Iqnan Miqyaer mirtsaq khoertav jawrluf-eu jeqzaq deuq arjir deuq-anr, arlawq, aqyawfmaf caer maqka, caer maqyaeq, caer maqlavleuv-a. Aerkhawf ni, aqyawfmaf yawqnan yawqnavluf dzaqlof dawrlof ni Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr bidzaq bidawr-eu mae. Heulof-aer durni, arjir deuq-anr bidzaq bidawr-eu lof-aer iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq, aqyawf nae bae-euq tsawrhaq, aqyawf-euq zaqdeuq, aqyawf-euq aqbur aqli deuq-anr Miqyaer maqbi dzaq maqbi dawr ni byaerdzae-awr bi shaqnaeq laf te lor maqngeur-a. Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq-anr bidzaq bidawr taef-a. Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq-anr bidzaq bidawr taef-a. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf arjir khoerdeuq navmaqtser poeqdzaeq-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr toeqmaeq naeqlaf mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, arjir khoerdeuq-anr Miqyaer bidzaq bidawr-eu lof-aer durni, aqyawf-euq aqbur aqli pyeuf-eu aqduimaf-anr khawf Miqyaer dzaqlof dawrlof-eu guiqlanq bifnaeq laf taef-a laer, aqduimaf-anr Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr maeqnaeq mawf-eu jeq-aq, Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr nuijan anr-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq. Aqyawf aqduimaf-anr hawpir naeqlaf taef-a, aqduimaf-anr bidzaq bidawr naeqlaf taef-a laer toeqmaeq naeqlaf mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar, aqjeq mirnae khanqtaq lanr laer aer-eu nyiq jeq tiqjeq, arlawq, heulof-aer mae. Khanqlanr-eu jeq-aq, yawf ngaef mae laer mawrlar-euq mae. Yawhaiq 27 lafkhoer aqjox-aer taq nga aernar, khanqlanr-eu mirnae yawqha-euq zir tiqcav bimanr lar nya-eu aqsurghaq jawr te jeq. Hae, aqyuif aqnyir deuq-or, ngar nawmaf narhaq ma de. Nawmaf mawrhaw maqlor. Ngar tsawrhaq yawawv nya ler laer yawqhar yawqha sharnoeq sharnoeq-aer aer ma. Uicuiv bi gorlar dzaeq mawf nya laer khanqlanr khanqlanr-aer jawr-eu khoer, aqyawf nae khanqlanr nae aqyawf nae sharnoeq duidui-euq baqda mirnae, tiqsen taef-aer khawfni gor dzaeqlar nya mae laq? Maqgor dzaeqlar nya-a. Khanqlanr-eu baqdanae bi gor dzaeqlar nya-eu jeq-aq maqjav-a. Aerlawq, teulof-aer durni aqduimaf-euq daefzir heu khawfni, khanqlanr-eu baqdanae aqduimaf-euq zir heu tiqkhaer larkhaeq maqngeur nar, aqduimaf-euq daefzir heu zir bi baw dzaeqlarni maqjanr nya-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heugar aertaq-euq, khanqlanr-eu mirnae yawqha-euq zir tiqtsav bimanr dzaeqlar nya-eu aqsurghaq jawr te. Tiqghaq-iq maqjawr-a. Tiqghaq-iq maqjawr-a. Teumirnae khanqlanr-eu jeq-aq gardanr maqtsoeq-a. Khanqlanr-eu jeq-aq yawqngaef mae. Aqduimaf khanqlanr nar, Miqyaer aqduimaf-anr maqbosav nya laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf khanqlanr nar, Miqyaer-aq ngaq-anr maqbi dzaq maqbi dawr nya laer aermawf-eu dawqtsuif dovlar mae. Aqduimaf khanqlanr nar, Miqyaer-aq ngaq-anr maqbosav nya laer aermawf-eu dawqtsuif mawrlar-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawr khanqlanr khanqlanr-aer jawr-eu navmaqtser, Miqyaer-anr nuijan anr-awq. Yawqnan yawqnavluf loq-eu dzaq-eu dawr-eu dm ghaq-eu jeq Miqyaer bifnaeq laf taef-a laer Miqyaer-anr jan-awq. Yawqnan yawqnavluf nawr ir-eu lar-eu garma mr-eu shar-eu jeq nav khoertav Miqyaer hawteq hawpir-awr bosav ngaeqghae naeqlaf taef-a laer nuijan anr kar-eu. Khoeruqtaf iqnan nawq-euq shaq-eu zanq-anr dawqtawvluf-anr Miqyaer bibuq bi law-aer nyani aqyawf sheuqghae naeqlaf taef-a laer jan-awq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf noeqshaq noeqzanq-eu khanqlanr-eu jeq-eu iqmalavshav lafkhoer aqduimaf jawrluf-eu aryamq heu lafkhoer Miqyaer-anr jan kar-eu. Aqyuif-aer jan. Iqnan ngar shaq-eu khawf, iqnan ngar khanqlanr-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf mae. Teumirnae ngar khanq maqlanr. Aqjeq mirnae aernar, khanqlanr-eu jeq-aq yawqngaef mae. Gardanr maqtsoeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khanqlanr ngae-aq, ngar Miqyaer-anr maqjan nga laer aermawf-eu dawqtsuif dovlar-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-aq yawqjeq yawqnavluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer lawq lafkhoer jeq-awr nae iqmalavshav nuibanq-anr ircaev ngae tiqjawr, jaqlaer laerma dov bawlar-awr, irluv yawkhav-aer sarbaq-awr tanqciv lar-awr nae, sarbaq tsoqdzae-ir paq-aer ghae ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur jaqlaer hawr-eu irluv-anr ciqcurni lavnaq nya-euq lof-aer, zaqlanr deuq-anr cawba nya-euq lof-aer durni, iqnan Miqyaer heughaq yawqjeq yawqnavluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer heughaq, nawq-euq nar-eu gawr-eu jeq maqaer, nawq-euq yawfjir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq dawqtawvluf maqaer, naeq-eu khoertav maqaer, shir-eu jeq khoertav maqaer, dawqtawvluf khoertav baoq anr-eu Sanqpaq Yeqsur heughaq, iqnan nawq-anr hawteq hawpir naeqlaf-awr, nawq-anr cawba naeqlaf taef-a laer, lof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq, teumirnae khanq taqlanr, Miqyaer nawq-anr hawpir naeqlaf mae. Khanq taqlanr, Miqyaer aqdui yawqghaq yawqnavluf-anr hawpir naeqlaf mae laer, aryaq heumyav ni yur lafkhoer yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar-eu laqkhaq caer-eu jeq keuvle luf-ur. Jaqlaer laerma bofgawq tsaq cawqdzae-ir, uqyaer yaer kale gawq nawr taq yawq, noeqshaq jir keuvle gawq tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Yawmyaq pov ghaq bala mae, suqsaq-eu mirnae. Jan yawq de Miqyaer-anr bae, aqyawf